Imphal City ki akoibada street food vendor kaya thoklakpa sina miyoi kaya amagi senmilon da chawna mateng oiri adubu numidangi matamda jadna kanglon kaina pod yonba sina maram oiraga accident thoktuna sokapan namadi mishimina kaya thokhalakli haina IMC gi senior caretaker corporator Hizam Newton Chandrana nungnangba fongdorakli Impact News ka akhanana unaba amada Newton Chandrana makha taraduna oirakliba fibam asidagi ngakthoknaba the Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act 2014 gi makhada Imphal Municipal Corporation IMC na piriba vending certificate asi street vendors singna paibiyo Masigi mathakta IMC na su street vendors singi rights sing ngak senbaga loinana makhoi gi thabak thauram asi regulate tawba changi haiki Status ki hauzik oiriba fibam masina maram oiraga lamdam masida lairiba miyoi kaya amagi senbit londa yamna chawna chaitheng fangli awaba khara dangkoknaba amadi yumgi kupnom punaba haiduna Imphal City gi akoibada street food vendor kaya ama thoklakli haiba wafam senior caretaker asina thamladuna punshi lanfam asida IMC na shu ayetpa amadi apanba pibagi wafam amata laite adubu numidangi matamda mafam chana pot yolabadi hena kanagani amadi accident thoktuna mamal yamlaba punshi mangadabadagi kanba ngamgani hairakli Traffic Police Control Wing makhada numidang khudingi mayai kaba chinjak charaga gari thauba driver sing check tawbagi thabak chathari makhata nasu tawhaningi Street vendor singna rule gi matung inna IMC dagi vending license amamam paibiraga ek ki makhada mathau taba protection lauduna amadi khara safagadaba mafam singda yenglaga pochai yolhaningi haiba wafam su Newton Chandrana pauzelakli Tamzang lakpidaga kamisana mari lenaba magi makhata ba section head singda food section adum thadaraga dum magi license pibidaga ya pone ba municipality income lakadaba pone adu hojiti tawdre magi apama mawna taw ba se masi aina khanbra masi municipal corporation as well as akoi gi police department kusanaraga puna drive chathaba matam yaurabra haina khanjai akoi gi street food yon bidiba chinau singi madura nuaina jadaba aduga moidaga taw kelite akoi tawbidi bududi akoi jinjaki akoi gi business food singbu yokhatpani hena thakasari adu tawningbada tawman ba akoi gi labi sida ubase masina hen kai thulake ha matamda toine accident thokpi chang wang khalise masi kai dawa daka ga municipality gi site gi jo ai hoker line set sama paibi lagadi madune hen protection adigi sigi area sibawda phamba yai sibaw phamba ya de ga haiba maduma tawbi lagadi yam phane khali